Antara abang saling pengertian. Terus, oke. Terus aja. Hidup berumah tangga kan yang penting. Terus aja, mana terus. Gimana sih, Pansip? Mali lagi nerangin, kenapa sih? Nerangin apaan? Nerangin itu malah lain urusannya. Deh, kasih tahu nih. Lomba mirip bintang. Maksud saya begitu. Jadi Kelurahan kan mau ulang tahun. Di kampung Bengek ini mau ulang tahun. Emak ini rencananya mau dagang kopi. Dagang kopi, Meh, iya. Cing cari kesempatan aja di si. Ya, kesempatan apa gue cari? Gue kan cari duit nih selama neneknya dia sakit. Coba lu bayang siapa yang bantu gue? Iya, tapi lombanya gimana tuh? Ada lomba katanya? Nggak tahu, gue mah lombanya gue nggak tahu. Pokoknya ada ulang tahun, mau ada keramaian, ada lenong, ada topeng, dangdut, ada dangdut. Lu bisa naik tuh nyanyi. Tuh, ulang tahunnya berapa, Mak? Mana gue tahu, gue denger yang tus-tus begitu aja tuh. Tus-tus apaan? Tus. Tus. Wah, tahu. Nah, gue mana tahu. Gue kan cuma nguping doang, cuma denger. Gue mah rencana cari duit, mau jualan kopi, dia jontrotnya lu. Di jontrotnya. Banget. Mama, tukang apa nih, Mama? Ya, lu yang nyuci piringnya deh. Bagian cuci piring lu, bagian ngambil air lu ke sumur gitu. Iya. Ini jontrot yang nungguin. Yang nungguin kan ada kembangnya kan laku, dagang kopi. Tapi bener juga, Pok. Kenapa? Empok jontrotnya rame, Pok. Nah, iya. Iya. Kita ntar kamu lainnya gini, Bang. Ya, Bang. Iya. Lu colek-colek gitu kan. Mak. Ya kembaliannya nggak mau ambil. Tidak perlu taruh tip gitu, setelin dangdut. Iya. Iya. Iya deh, terserah Cing deh. Enda sih ikutin aja. Yang penting kan. Waalaikumsalam. Apaan sih? Pada kumpul benar ya? Ayo duduk. Pada kumpul amat. Ya, apa temen salaman. Gue nyamper tangan dia. Bang Mali duduk. Bang Mali. Lu sirik aja lu, Mali. Tumben nih rombongan datang. Biasa, di samping silaturahmi ada tujuan tertentu. Oh, tujuan apa tuh? Ada saya. Orang juga tahu ada lu. Gitu. Begini, Pok Wati. Iya. Saya dari ke kelurahan itu mendapat instruksi dari Bapak Lurah bahwa dalam rangka ulang tahun ular bulu ulang tahun Kampung Bengek yang ke-200, maka kelurahan akan membuat kontes. Oh, kontes. Kontes mirip bintang. Bintang. Mirip bintang maksudnya gini, bintang perempuan jadi bintang lelaki jadi bintang perempuan begitu? Bukan begitu, Cing. Misalnya nih, siapa gitu. Oh. Bisa aja. Perempuan jadi bintang laki, laki jadi bintang perempuan, asal jangan jadi bintang angsip. Boleh. Bintang angsip lihat aja, udah kayak bunglon. Maksud saya gini, bintang film. Oh, bintang film mana tuh? Bintang yang gede? Apa yang suka ada di TV yang dibilang orang tron-tron begitu? Apaan tron-tron? Tronton. Tron. Oh, sinetron. Iya, sinetron. Sampai tron-tron. Nah, siapa? Siman. Sinetron. Nah, ini bisa nih. Ngacu aja masuk. Ikut. Boleh ikut nih, ini kontes. Ikut lu, Mas, ikut. Boleh. Ada hadiahnya enggak? Ada hadiahnya. Apa tuh? Kasih tahu nih. Hadiahnya apa? Ngomong-ngomong, Enda rencana kapan balik pulang ke rumah? Yeah. Balik. Ini lu lain aja urusan lu. Ini ada mertua segini apalagi nggak ada gua. Bebas amat lu balik. Dah, ilah di mana aja ribut ya. Ini lagi bilangin dia mau ngajarin masuk cara kontes ini begini caranya. Lu udah lain aja omongan lu. Udah. Ntar rumah gue yang hancur. Ini saya lagi bilangin si Enda caranya begini. Dengerin apa orang ngomong? Lagi mau mandi juga sih orang nanya apa hadiahnya kalau jawabnya ke situ. Kuping aja kayak bayak. Kasih tahu nih. Hadiahnya. apa? Hadiahnya Buat semangat apa? kita nih apa hadiahnya? Sebentar saya mau bilangin, Cing, maksudnya. Cing, lo manggil gue tumben. Jadi kalau Mamat ini Ah, Mamat. mirip apa nih? Nah, Boleh, Mamat boleh. pantas jadi Tarsan. Oh, Tarzan, masa Tarzan Tarzan. kecil. Kok Tarzan kecil amat? Ada Tarzan kuntet. Ya, kalau nggak Pantas jadi mirip apa nih? Jadi monyetnya Tarsan. Ah. Monyet. Kira-kira Enda bersedia? Oh, bersedia. Abang sih kayaknya kalau Enda bersedia, kapan waktu abang bersedia? Ya. Ini bersedia apa? Yang penting antara Enda, abang, antara abang saling pengertian. Terus, Oli. Terus aja, Oli. Hidup berumah tangga kan yang penting. Terus aja, mana terus. Gimana sih Pansip? Mali lagi nerangin, kenapa sih? Nerangin apaan? Nerangin dia malah lain urusannya. Deh, kasih tahu nih. Lomba mirip bintang. Maksud saya begitu. Gitu. Jadi apa sih sulitnya? Kalau Boleh terus deh. Ini rambut enggak juga kumis pilih aja. Ya. Nah, jadi Silakan, silakan. Saya mau catat namanya. Namanya Enda Permata Hati. Permata Hati. Iya, Enda Permata Hati. Enda Permata Hati Strip Mali Tong Tong. Permata Hati. P. Iya. Umur. Umur suka-suka berapa ya Cing sekarang? Cing, Cing yang tahu lupa Enda. 17 dia lu ah, 17. Wah, lahir bawa pun jambu kali nih. Tahu Cing, Cing yang tahu. 17 sih umurnya. Berapa? 17. 17 bang apa? 17. Iya, lebaran aja ketemu lebaran aja. Iya, Cing yang tahu. Ah, jabatan. Jabatannya apa Cing? Nyanyi lu. Penyanyi. Oh, nih penyanyi nih. Penyanyi. Nyanyi dangdut. Dah, ilah ngikut-ngikut ngomong aja tua-tua. Penyanyi. Yang diem diem. Mau ambil mirip bintang siapa? Madonna. Bibir gua kekecilan digedein dikit. Ini jadi nggak positif, jadi orang nggak sangka gua bawel. Oh, itu kok gimana sih bawel? Bibirnya mesti digedein dikit. Manis, manis. Nah, kalau dapet itu kita enak mah. Oh, Jangan kelebaran, Cing. Kagak, lu lihat aja gua kan cakep kan? Cakep kayak ondel-ondel. Ada kok, lu lihat deh gua yang dulu, lu lihat. Malu kan cakep. Oh, sayang aja nih, nasibnya yang jelek nih dapet bapak lo. Lu punya anak kontak kayak lo. Iya. Kontes, mau ikut kontes lagi. Madonna. Tenang aja. Nah, ada dia nih. Mak lu kalau mau ngegaet orang siapa juga bisa gaet. Gaet. Tenang aja gua. Gaet katanya emang jemuran. Macam bapak lu tuh lah. Nah, Kalau nggak dia ini nih. Jemba-jemba di gua mau kawin. Tapi emang gua nyesel sih nggak bisa dapet anak kayak lo gitu. Dah, lu lihat lu kan udah cakep ya dah. Cakep kayak kali kuku. Mana lihat? Ya, Iya. Mat, Hah? Kali kerupuk. Cing gimana tuh? Lu jangan sama lo. Bilang gua kayak kerupuk kan sekali lu lihat dong bibir gua tuh yang indah nih. Iya apaan? Bibir belepotan begitu lihat. Kayak badut. Lu yang kayak badut. Lu yang kayak badut. Pandangan aja gue lu. Hah? Lu ngebuntingin 9 bulan 10 hari. Ngeberocotin lu susah bener sampai ditarik. Kali mau ikut kontes mirip si manis. Lah bibirnya ngejeber. Gitu. Aja lu gua cakep begini lu lihat dong nih gua bilang gua riak gitu. Wah, begini cakep. Kali Mama. kerupuk. Mat, udah sih. Mat, Cing kenapa begitu sih? Sini, Mat, sini. Susah banget gue lihat. Ajar lu. Aduh, Cuma ada kayaknya lagi dimarah-marahin. Dihina bener sama orang tua. Enak aja lu. Bukan mau dadan mau usaha. Begitu ikut kontes. Nih, baru cakep. Emak juga cakep. Kok cakep tahu? Apaan? Dengan empok, empok ikut, boleh ikut, Pok. Nih, empok ibarat mobil nih, Mercedes. Nah kalau gue. Bentley. Mobil bos tingkat. Ini gua apaan? Lagian sih, udah deh, jadi ribut deh tuh sama anak. Nggak ada neneknya jadi ribut deh tuh. Ah, lu sih lagi jago menang, lu sih. Udah aja lu penceramah-ceramah begini emang terlaluan sih, Ci. Ganjen bener lu ratin lu. Udah biarin sakit tahu mah jangan menang. Menang begitu menang. Ya kan lu dapet TV. Gua nggak menang lu lihat. Ya udah deh. Nih, gua kan mau main juga mirip ini, mirip Madonna. Ini aja di step kaset. Madonna. Joget-joget, iya gak? Madonna. Iya. Udah, lu jangan ngeledekin mak lu aja deh. Rambut gua udah potong. Dia mau kayak siapa kek, dia kayak siapa kek. Biarin aja. Wah, tebal tuh alis.